Sigi Wangko, sigi daket. Tabea. Katua riwaya, video kali ini torang mo bahas tentang sejarah Kampung Tanjung Merah, yang di mana kampung ini adalah kampung tertua di Kota Bitung. Ya, untuk perkembangan sekarang, Kota Bitung dengan sangat pesat, sudah banyak sekali generasi-generasi muda-mudi Kota Bitung. Tujuan saya untuk membuat video ini supaya torang nyanda mo lupa dang tu sejarah Kota Bitung. Kampung Tanjung Merah ini terkait juga dengan cerita Kota Bitung. Dan di sini ada dua versi yang kita mo bacarita. Ada versi dari kebanyakan orang kampung, ada juga versi yang dari catatan asli orang tua Hermanus Sompotan yang kita telusuri, kita dapat itu di Aertembaga. Tu catatan asli dang yang orang tua Hermanus Sompotan ada tulis dengan ejaan lama, pakai bahasa Tonsea. Torang mo bahas dulu yang versi yang biasa torang jaga baca yang di Google. Jadi, kisah Tanjung Merah atau biasa disebut dengan Tanah Rundang. Kiapa disebut Tanah Rundang? Tanahnya merah. Rundang itu artinya merah. Dan ada juga saya dapat versi mengenai nama Tanjung Merah ini, itu disebut Tanjung Daah atau Tanjung Darah. Tanjung Darah berarti darah warna merah dang, jadi Tanjung Merah. Ada juga versi yang saya dapat disebut Tanjung Merah ini karena pada waktu matahari terbit, jadi di tanjung ini sinar yang dari matahari kena di pante di tanjung ini, itu berwarna merah. Nah, ada yang versi seperti itu. Tapi lepas dari itu semua, keseluruhan versi yang kita dapa dang, itu tidak jauh berbeda. Depe tujuan, depe pokok pembicaraan itu nyanda jauh berbeda dang. Nah, jadi pada tahun 1809, lantaran torang orang-orang Minahasa, khususnya Tonsea, itu biasa bentrok dengan perompak-perompak laut dang, mo duduki torang pe tampa ini. Jadi di era 1809, itu orang-orang Tonsea babekeng akang pos pengintai dang, itu di Tanjung Merah, untuk mo lia tu perompak-perompak mo maso pa torang pe tanah ini. Nah, lantaran semakin hari semakin banyak dang tu perompak yang jaga badatang, ja balewat, ja balia dang kamari, sampe di 1811, dengan kepala walak Oxford Palingkahu pada waktu itu, diperintahkan oleh Oxford Palingkahu kepada Tewu Tanot, Wadian Tewu Tanot, mengutus dang mendiami ujung tanah ini, tanah Tonsea. Mendiami supaya menjaga torang pe keutuhan tanah adat ini. Orang tua Tewu Tanot ini dan keluarganya memanggil rekan Waraney yang disebut Hermanus Sompotan dan Andries Lengkong. Tapi di cerita Google atau cerita di versi lain, itu disebut Ibrahim Lengkong. Mar kita tanya-tanya pa tamang-tamang yang ada di Tanjung Merah, pa sudara-sudara di sana, dorang bilang Andries Lengkong dengan Ibrahim Lengkong ini bersaudara. Nah, ini ada sedikit beda penulisan dari versi catatan asli orang tua Hermanus Sompotan yang kita baca dengan sejarah yang kita lihat di Google. Jadi, mengutus mereka untuk mendiami Tanah Rundang ini. Setelah mereka berada di Tanah Rundang, diikuti oleh orang-orang tua lainnya seperti Sibi, Rumbayan, Rumambi, Mandagi, Ganda, Lampa, Pongo, Mawuntu, dan orang tua lainnya. Pada tahun 1820, pemukiman Tanah Rundang ini disahkan dengan upacara adat oleh Opo Tindadas Opo Musa, dan Opo Sindendeman dari Laikit. Dan Opo Tewu Tanot terpilih menjadi Wadian Teterusan, atau bisa juga disebut Ukung Tua, atau Tunduan Wanua, atau pemimpin wanua. Nah, itu cerita dari versi yang kita dapat di Google atau di Facebook, dang, atau di saudara-saudara yang ada di Tanjung Merah. Kita mo bacerita ulang perjalanan versi Opo Hermanus Sompotan yang dari tulisan tangannya asli yang kita dapat itu di Air Tembaga, pa Om Roni Sompotan. Jadi, ada yang ingin mo cari tahu dang untuk cerita Opo Hermanus Sompotan yang terkait Kampung Tanjung Merah, boleh hubungi pa Om Roni Sompotan yang ada di Air Tembaga. Semoga keluarga yang ada di sana boleh mo tunjukkan yang di mana tulisan asli deng tulisan yang so torang coba translate pake bahasa Melayu. Jadi, cerita dari orang tua Hermanus Sompotan ini, dia tulis di mana pada waktu itu dorang dapa suru jaga tu perbatasan-perbatasan dang tanah adat ini, Tonsea, dari Oxford Palengkau kepada Tewu Tanot. Dan Tewu Tanot sebagai Tunduan Wanua, dia memerintahkan kepada kedua pelindung negeri ini, Waraney ini, Hermanus Sompotan dan Andries Lengkong. Nah, di catatan orang tua Hermanus Sompotan, teman rekannya yang menjadi penjaga batas-batas ini, yang saya baca, itu ditulis Andries Lengkong. Begitu. Mereka diutus, ditibanya mereka di Tanah Rundang, mereka melakukan upacara adat atau rumampor atau baator dang. Biasa torang-torang orang Minahasa pe tradisi. Dengan tujuan dorang mo minta tanda yang bagus. Mo minta tanda yang bagus for mo perjalanan dorang mo bajaga dang di batas-batas wilayah tanah adat. Selesai dorang baator, dapa tanda kamari Manguni Rondor. Itu yang ditulis di catatan tua itu, ditulis itu Manguni Rondor. Berarti dang tanda yang bagus. Kong orang tua Hermanus Sompotan bilang pa orang tua Andries Lengkong, "Tanda bagus ini, besok torang mo bajalang, mo balia seputaran tanah adat Tonsea ini, khususnya wilayah Tanjung Merah sampe dang di Batu Angus." Ada beberapa perbincangan waktu itu, dorang perompak so ada ini. Jadi, torang musti berhati-hati. Dengan keyakinan orang-orang Minahasa, di saat mendapat tanda burung manguni, tanda yang bagus, berarti mereka itu disetujui. Maksudnya, Tuhan melayakkan mereka berdua ini untuk menjaga atau bajalang mo jaga torang pe tanah adat ini. Pa depe beso ari, dorang dua bajalang. Dari sini dorang pi ka Lembe, balia dang di Lembe. Nah, dari Lembe dorang pigi ke Air Prang. Pi sampe di Air Prang, dorang dapa lia tu kapal-kapal pe banya. Dua orang tua ini bataria akang ka sana, "Woi, pigi jo, bukang sini ngoni pe tampa, jangan kamari ngoni," bagitu. Kong ini kapal-kapal ini bailang, kong orang tua dua ini lanjut bajalang. Dorang bajalang sampe di Batu Angus. Pi sampe di Batu Angus, itu kapal yang dorang da user ada berlabuh di situ dengan ada beberapa puluh pasukan perompak itu dari Maguindanao, Filipina Selatan. Terjadi adu fisik, baklae dang, kong kalah yang dari pihak Maguindanao, Filipina Selatan ini kalah. Kong dorang mo bawa dorang ke Tanjung Merah sebagai dang jadi dang dorang pe bukti bahwa ini dorang pe tugas dang, dorang ada laksanakan dang untuk menjaga ini tanah-tanah adat ini dang, batas-batas wilayah tanah adat ini. Nah, dorang so bawa-bawa bajalang di tenga-tenga jalang, di tempat yang ada bajatung-jatung akang aer. Ini yang dorang ada sandra ini, Tiba-tiba jatu. Jatu kong mati. Dorang pi priksa kamari. Odoh, so nya ada napas dang, so mati dang. Kong orang tua Hermanus Sompotan bilang bagini pa orang tua Andres Lengkong, "Torang tulis jo torang pe nama pa dong pe badan, supaya kalu ada orang mo lewat, dorang mo baca kamari dang, dorang tau, oh, ini orang tua H Sompotan deng A Lengkong pe sandra, pe bukti dang. Dorang yang da basmi dang ini." Kage dorang dua cabu dong dua pe piso, kong dong dua tulis dang dong dua pe nama di badan mayat itu. Kong pi tulis, pi kelar tulis itu, kong dorang bage akang kepala. Pi bage akang kepala sebagai bukti dang. Dorang bawa bale ulang ke Tanjung Merah. Dorang menghadap ke Tunduan Wanua atau ke Ukung Tua, orang tua Tewu Tanut. Pi baku dapa ka sana, kong orang tua Tewu Tanut bilang bagini pa dorang, "Ngoni so ada bukti ini, ngoni pe kerja ini so ada bukti. Yang di mana torang ini, di masa itu, di tulisan tua itu yang kita baca waktu itu disebut Presiden Tonsea Oksor Palengkau. Jadi itu bahasa presiden itu, itu ditunjukkan untuk pemimpin waktu itu dang, pemimpin, bukan presiden yang sama dengan torang pe zaman skarang dang, tidak. Nah, jadi pe beso dorang pigi pa Oksor Palengkau, malapor dang bahwa dong pe kerja so tuntas. Pi baku dapa ka sana itu di Aer Madidi. Kong pi bawa dengan bukti, Oksor Palengkau bilang, "Ngoni pe kerja sudah dang, so tuntas. Mar ngoni tetap musti bale ka sana, mo jaga ulang, jangan di waktu laeng dorang mo datang serang ulang kamari." Nah, itu cerita singkat mengenai orang tua Hermanus Sompotan, Andres Lengkong, dan Tewu Tanot yang dicatat oleh orang tua Hermanus Sompotan deng depe tulisan asli dang, yang kita dapat dari keluarga Sompotan sendiri. Cerita singkat mengenai orang tua Hermanus Sompotan pe perjalanan. Dan setelah torang bahas ini, skarang torang mo pigi di Kampung Tanjung Merah, mo lia itu kuburan orang tua-orang tua pendiri Kampung Tanjung Merah. Salam budaya. Terasa dingin di hatimu, pesan semilir kesunyianmu. Gagah perkasanya engkau dulu, terukir indah di kubur. Ya, skarang torang so ada di Tanah Rundang atau Tanjung Merah, di mana di awal video sudah dijelaskan mengenai sejarah dari Tanah Rundang ini, dan torang skarang so ada pa Opo Tewu Tanot, tu Mani Tanjung Merah, tempat makam orang tua Tewu Tanot ini. Dan nanti kita akan lihat makam dari orang tua Hermanus Sompotan dan orang tua Andres Lengkong. Oke, tetap ikuti video ini. Inilah diriku menari dengan kebanggaanmu. Hapus tangis dalam tidurmu, oh leluhurku. Inilah kasih for sudara samua yang so bauni video ini. Tetap semangat menjaga torang pe tradisi budaya, cerita sejarah yang ada pa torang pe tanah Minahasa ini. Sampai bertemu di video selanjutnya. Salam budaya, pakatuan, pakalawiden.